Mass Xaled Xuǧa d yiwen gar yettwassnen aṭas dagi di Montréal, imi ixeddem akka deg uḥric n l'immobilier. Iznuzay, yettaɣ-d daɣen ixxamen. Ay aḍra rreḥba-gini d tiwin i d-wwin lfayda meqqren deg uḥric deg i txeddmeḍ. I daɣen, d acu d tiɣri-inek i twaculin ass-agi i yebɣan ad aɣent ixxamen? Zemrent ad d-asent ɣur-k akka i d-qerbent, ur ttruḥunt ara ɣer uberrani. Dɣa aberrani ad asent-id-yefk akkagini ayen ilaqen ttawilat neɣ akkagini isallen. D acu, sshala ad tili sɣur-k. Tanemmirt a weltma, merci pour l'invitation. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, aql-iken akken i teẓrim ass-agi, atan Allah ibarek, usan-d akkit wat tmurt, ayen akken i s-qqaren temlal tasa d win turu. Nekki ɣer-i Ɛebdelkamal Xaled Xuǧa, je suis un courtier immobilier résidentiel, nekki xeddmeɣ des familles. Je suis quelqu'un de très sérieux dans mon travail. Je prends soin de ma communauté. C'est important pour moi que mes clients, que ma communauté fasse de bonnes affaires, يعني dans la transparence, dans l'honnêteté et dans la transparence totale. Donc je fais tout bac kra win umi yebɣa ur yesɛi ara aɣbel ɣer zdat, ad ḥaǧa ur iẓer ara. Donc nekki, win ara d-yasen ad yaɣ axxam fell-i, ur yeḥwaǧ ara ad iẓer ailleurs. Parce que jamais ad iregretti. Aql-aɣ d ayen i nxeddem, kra deg mi ara d-nekker ṣṣbeḥ, ad s-nini ass-a nekker-d, d menhu ara nɛawen ass-agi. Nekni, on est des experts dans le domaine. Nessen, nesɛa l'expérience, on prend soin de nos clients, on a le même parcours que nos clients, parce que nekki usiɣ deg tmurt, nessen d acu i tt-id-tḥafi, nɛedda deg lḥif. Safi, ass-a win ad d-iwten ad yaɣ axxam, neẓra amek i d-ijmeɛ idrimen-nni. Tidet. Neẓra ansi s-d-kkan, neẓra abrid akkit, parce que kda sin i d-ɛedda. Safi, mend wannect-a, i s-d-ira tiɣri i la communauté-nni, ad s-iniɣ, rwaḥet ɣur-neɣ. Aql-aɣ da, ad nili aql-aɣ da, d widak ara teẓrem ass-a, d widak ara teẓrem azekka. Akka, dɣa tiwaculin n Leqbayel yebɣan ad yaɣen axxam, neɣ ad izenz axxam-nsent, aqbayli ad ilḥu did-s alamma yewweḍ ayen i yebɣa neɣ lmerɣub-is. Tanemmirt meqqren. Tanemmirt-im aṭas, tanemmirt di teswiɛt n lxir, ttḥadaret akk iman-nwen. Ṣaḥit, afud igerrzen. Ça fait plaisir.